Ngayak cala. Nana di bari nana banyak bayi kanda sangat malamku oi sama malamku nangan duai nana manangi ba lantai jangan kawan diranti yang tengah baju karam dan dinyonangan kandui Ananda kenda anana banyak Kandang sapan nerang apa mi Karamaden dinyo minenema mayo kini nan balenge ala tadangan Tuhan Rama
mama sudah ikut sudah ikut Ayla kuru ibadah de sangat Duang kalah Rusuhan diwan Sebelum lanjut kesuaian Balengge kok ada pesan dari panitia. Selamat pengantin baru untuk Uniani. Nah, mana Uniani ini kok? Biarlah kami nak balagu lairami semalam nangko mencari Uniani baru-baru Lucia di Ambon iyo pulo. Selamat datang apa Ambo atau Dambo Pak Yondra, ketua serta wakilnya mungkin ketua DPRD Tanah Datar. Selamat datang Pak Yondra Lalamo ndak Basuo, asli beliau kok Tunjung Alam kalau tidak salah. Nah tuh acok mencari acara maksum dulu kok sebelumnya mencalon. Alhamdulillah kini hadir bersama kita. Selamat tinggal Pak. Selamat datang Pak. Nana Nanakati igo kotong malintang kotong malintang nangan kandungi kanalah samo kandung jangan bare ringan di pinggir keserang karabaden iyo makan duai Ananda kanda asam di banganga anganga di bari ma akan duai de apa ayandra nene ma datang oi lai datang nene ma sama lamko sangka tai bodan lama
Selamat tinggal, oh salam tinggal di nenek mak pada wanoi. Apa yang dalai kamangan apa kuning bana ko baju yang orang gol karapa akiroyo kok mengaberan sajobu ayo talikap tujuan kaputui juan yalah mamak dari sana lagu apa dari Pak Loleng pelayaran aja lah. Dene bapu jua di batin denai basisiakan mungkin menjadi buah dan naminiai ko indah jadi langsung dekan duang menjadi utang-utang ko indah udah bayar di akhirat dina nantikan tangguang dosa salamoyo nan kanduang jiko dan tahu kabama bu ada indah dan amu apa pandangan pandang laki kasih aman dalam batanya darah pakai jantung laku kok indah kunjung hilang kasih kok indah kunjung abi mungkin kasuli malupokan iyo batamu kau be nyoda oneng nan kanduang de mencari abid dia bergetar di
Menangi laya jabatin nyampang hadiah di tangan orang kama buat surang badan ambo bak nantun bana para sayan rancak bana Pak Yandra Partai Golkar gambarnya gambar baringin untuk bata dua nama samu untuk yang santoso salamu andeng operi aku dan soto pulai kacang miang Pak Doni bana mama undang mako bagura wak malam kini Pak Yondra kalai tibo biarlah kami badendang nan kanduang Pak Doni je Pak Yondra dengarkan abilai apa je kami kau kurang senang cari lain kapan ganti kami tersisi Pak labiaso bedo apa kota gamang iya Pak Yondra Pak Doni mana kini duduk abagan diangai Kesama kuning tu bajunya de orang Golkar dengarkan mila ko iya Pak Yondra je Pak Doni kama manciang upan sera asiangan buloy iya nan kanduang kalau Pak Anton pasti mengerti nang biasa Pak nang biasa dia uang mengerti Pak Anton orang lama mah kandak kasamu di dendagan ada Pak Anton jubola dana awak bagi rau samalam ko Pak Doni je Pak Anton subodangakan biarlah guru awak nak pakai pulsa pemali pulsa kami laiko adoy onde nan kanduangoy kalau awak bagurau lah pakai kotak lah pasti ke kotak saja tu masuk aja meminta kami ke baki apa dinarami cali akan samalam koi iya
Pak Anton Yondra Pak Doni Kanda nasamu di denang Batana tanang mama dudua lai bagurau samalamko ode pak caleg dangagan pasan apa Anton malah mangaruah de pak Doni ma ama punoy ande ilalai ayolah mama bersana nabi judul ala gore ada dari Panton. Terima kasih, mudah-mudahan sampai jauh duduk ke seorang dalam pemilihan tahun ketiga tahun 2024. Selanjutnya minta izin langsung Pak Anton Yandra dia ada acara lain mungkin atau di Kecamatan Tunjung Baru di lari malam jauh rantau ke jalan ke Tunjung Alam. Terima kasih pemberiannya Pak, mudah-mudahan bermanfaat buat kami grup Saluang luak nanti malam ini. Terima kasih Pak, selamat jalan, selamat berpisah. Pak Doni sendiri yang lupa Anton tuh. Oke Pak Doni. Kalau pulang apa kami pulang mulai ada dari Rina Lusen. Rinsai tasabui luak nanti go pertama luak tanah data kedua nyelua agam ketiga luak 50 kampe padang piaman asanan tunggal mage jabang bang youtuber Burang pamenan dahulunya Kidina lape dari sangka Banalia karimbo dalam Kaparinta ngatina ruswa Biasa sangka dibari makan Nuntuang iswa babalia pulang Andai Alalaya Indak denek kowe alaiyo Tiok dewe akau orang ngecaliaan dari aku mencaliak pulau indak denai dia picayo lai janyawa dia kasih ke badan sayang kau orang mukiro andai ila alai Uni Dewi kalai datang Rancak lagu dikandakan biarlah kami mendendanya Cubola dang ada orang kota panjang Maksola mulai kamasuan badakean bapece duluy Iyo alalay
kandang samo di dendangan sadodape kakami baco oi mangko kami bapece-pece sajak sekolah kami bakawan sampai gae daki oi ande anak kandung oi de apa baru tolong dengarkan ina bakato sabanayo sajak ketek mengaku bakawan dalam WA basayang ngeloy iya lah 2 tahun nampak dengan iko udah tahun kapatang yolo dai dan bubit talang adota talang kasara orang di koto ka pulang hari la pagi disapui sayang ka sayang sayang ka di sana ada pulo tak ada orang sayang kenan kini ande oi bari maaf oi onampun no bini oi inyo balakina oi tolong ada ngade uni dewi oi tolong ada ngade uni dewi oi jo kawan-kawan mana datang kalau gue iko na dimintanya iko parangai son sawa saja tari inyolah tahu itu bini orang kok ndak bini orang ndak di teleponnya iya siap lai lagu di papan jangan kalagu iko meminta cerita nan bana samalamku tahun kepatang de ulah menelepon bini orang di sungai salak lah bangka kapan lonyoy rekam tek bang Beni dak jogan udah lah ibu lia direkam nyampang basiara jangan kini membuat pantun kadang guluang mungkinan iko karantinyo sangko hati kau untuk awak dimanya dena ndak kata manuang labalaki nyokiro ande jambongi-bongi ka igunoi oi ama dewi ayolah mama jadi sana